Paidam the hero. Iawn. Croeso nôl bawb. Celyn, sut wyt ti? Dwi'n wych, diolch. Dyn ni yn llyfrgell biwt, so dyn ni ddim efo piano yn y cefndir tro yma, sy'n lyflu. Heddiw, mae'r episod i gyd am y menopos. Yma fel gwestai, dyn ni efo yr hyfryd Emma Walford. Croeso. Diolch Genod. Dyn ni'n really excited i gael chi yma. Yndan. Diolch o galon am gytuno i ddod ymlaen. Dyn ni'n really edrych ymlaen i glywed beth chi efo i ddeud ar y pwnc. Ydych chi'n mynd i alw fi'n chi trwy gydol yr... Ddim yn gwybod. Ti newydd neu fi deimlo 10 mlynedd yn hun nag ydw i'n barod, jyst trwy galw fi'n chi. Be bynnag ydych chi'n teimlo'n gyffyrddus yn galw fi. Mae pobl yn galw fi'n pob math o bethau, so mae chi'n fain, neu mae well gen i ti, ond mae chi'n okay. Dwi'n siŵr. Mae jyst achos bod fi'n hun na chi. Dwi'n mynd o fe o jo. Ie, mae'n ffyr. Iawn, oce. Rwy'n i fynd efo ti. Dwi'n hapus. Fab. Dyn ni yn mynd i drafod y menopos fel o'n i'n gweud, a dwi'n meddwl drost y blynyddoedd diwetha, mo wedi dod yn bwnc llosg yn y cyfryngau. Mo wedi dod yn rhywbeth sydd yn cael ei drafod yn lot fwy aml, sy'n grêt, achos dwi'n meddwl dyn ni gyd yn gallu cytuno oedd pobl naill ai heb glywed amdano, ddim rili'n hapus i siarad am y ffaith oedd o'n digwydd, neu just ddim yn bothered amdano o gwbl. So cwestiwn cyntaf fi, really, o ran brofiad di yma, be oedd dy ddealltwriaeth di o'r perimenopos neu'r menopos cyn unrhyw fath o brofiad ohono? Wel, yn sicr, o'n i rioed i clywed am y term perimenopos, y cyfnod dwi ynddo fo rwan, a mae'n debyg, mae yna good chance bod fi wedi bod yn mynd trwy'r perimenopos ers, wel, 40 cynnar, fyswn i'n meddwl. So, o gen I ddim syniad am y term yna, na bodolaeth hwnna, na'r symptomau, na unrhyw beth. O'n i wedi clywed y term menopos, ond o'n i, os dwi'n onest, yn cysylltu hwnna gyda merched oedd siwr fod yn 60, 70. O'n i jyst yn meddwl amdano fo fel, mae gen I ages nes bod fi'n gorfod dal efo hwnna. A hyd yn oed, allu di gredu, wel, dwi'n ffeidio yn angredadwy rwan, bod fi'n meddwl, falle neith o'n digwydd i fi. Honestly, falle neith o'n digwydd i fi. Ni jyst ddim yn gwybod be oedd y menopos, ac o pobl di dweud, ti'n bod hot flushes, a mae periods ti'n stopio. Wel, o'n i'n gwybod fysa period fi'n stopio. Ac eto, I don't know. Dwi'n meddwl pan ti'n iau hefyd, ac os nad oes gen ti'r wybodaeth yna'r addysg yna amdano ti, ti yn gallu detacho dy hun i ffwrdd arno fo a meddwl, dy ddim really'n relevant i fi. Rwan, erbyn rwan, a wedi dechrau addysgu fy hun ar hyn, fi sylweddoli pa mor ridiculous ydi o i feddwl fel yna. A dyna pam, mae yna lot o bobl ar hyn o bryd, lot o ferched yn enwedig yn eitha blin, achos mae hwn wrth gwrs yn effeithio pob merch. Ti ddim yn mynd i osgoi hwn, girls. Mae on it. It's a coming. Ond, a dwi'n meddwl na hwnna di'r peth mwyaf fatha mind-blowing sydd wedi digwydd fi dros y blynyddoedd diwetha yma. A sylweddoli gymaint o'n i ddim yn gwybod amdano fo. Am rhywbeth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fi. Ella i rei bobl, yn amlwg, dwi'n nhw'n neis i feddwl, ond yn amlwg i rei bobl, ella pan maen nhw'n mynd trwy'r menopos, dim am nhw ddim o gwmpas. A fatha, mae hyn yn rhywbeth rili mawr, oherwydd os ti'n mynd i gael y sgwrs yna cyn iddyn nhw farw, neu ti ddim am wybod be i newid. A dwi'n meddwl, yn dilyn o hynna, ail gwestiwn ni ydy, oedd unrhyw addysg wedi bod wrth i ti dyfu fyny ynglyn â'r menopos? Dim o gwbl. Na. Ella i ddim cofio unrhyw beth. Dwi ddim yn cofio, dwi'n ffodus iawn, mae mam dal yn byw, ond dwi ddim yn teimlo fel, dwi'n yn gwybod os fyswn ni'n trafod o gyda hi. Falle bysa hi'n fwy agored rwan, ond yn sicr, pan oeddwn ni'n iau, mae gen i ryw frith gof o mynd adre pan o'n i'n coleg neu rhywbeth o dad yn deud, di dy fam ddim yn iawn. Nes i ddim holi yn union
be oedd o. Ond rŵan, dwi'n gallu edrych yn ôl, so bysa hi, dyda bod fi'n coleg neu bod fi'n ugeinia cynnar, bysa mam wedi bod yn 'i 50au. So rŵan, dwi'n gallu gweithio allan, bet na dyna oedd o. Ie. Ond y ffordd o'n cael ei ddelio hefo fo oedd o gad y fam i bod am heddiw, dim cweit yn ei phethe neu rwbeth. Dwi'm isio siarad yn wael am mam chwaith, achos falle na dim dyna oedd o. Be dwi'n trio deud ydi, do'dd 'na byth sgwrs. Trio meddwl am ysgol. Y peth ydi, ch'mod, chi yn 'ych ugeinie a fyddai'n, wel, dwi'n 49 rŵan, so ar fi'n troi'n 50 blwyddyn nesa. T'mo' pan oeddech chi'n sôn am fatha siarad efo'ch ffrindie am periods a ballu, ma' hwnna 'di dod yn 'i flaen gymaint ag o'dd o pan o'n i nôl yn yr ysgol. O'dd o ddim rili'n rwbeth, dwi'm yn cofio siarad lot am hwnna. O'dd o yn rwbeth oddet ti'n dueddol. Obviously o'dd dim social media, so bysa ti'n ca'l magazines a ballu, a bysa ti'n darllen amdano fo mewn magazines. Ie. Erthygl bach oddet ti'n darllen dy hun i drio ffigro ambell o beth allan, t'mod? Ie. So ma' hwnna wedi dod leaps and bounds, a rŵan dwi'n meddwl na cyfnod y gobaith sy gen i yn bersonol ydi i chi genod rŵan, fydd o ddim yn sioc, fydd o ddim yn big deal, a fydd o'n rhan o'r broses naturiol o bywyd fel merch. Gobeithio bydd bechgyn a dynion yn gwbod ac yn deall amdano fo. So dyna 'di'r gobaith. Dwi'n meddwl dyna dwi'n teimlo reit angerddol amdano gwmpas fatha mislif a'r menopos a ballu, ydi jyst y diffyg addysg. So, i lot o bobol, yr addysg ola geith nhw ydi tua fatha 16 oed. So, yr unig cyfle 'dan ni'n gallu addysgu pobol amdan pethe fel y menopos ydi cyn iddyn nhw droi'n 16 a cyn iddyn nhw ella adael i'r byd gwaith. Ag i lot o bobol, fysa nhw'n dadla, ond do's 'a ddim pwynt dysgu pan 'dach chi'n 16 oherwydd neith o ddim digwydd am gyfnod mor hir. Ond do's 'a ddim byd drwg am fod o addysgu pobol, ag dwi me'wl sa fo'n neud pobol yn llawer mwy empathetig i'r merched o gwmpas nhw sydd yn mynd trwy'r menopos. Fatha, hyd yn oed os ti ddim yn mynd trwyddo fo tan ti'n llawer hŷn, ella ma' nain ti'n mynd trwyddo, neu ma' mam chdi'n mynd trwyddo, a so ti'n gallu ga'l bach mwy o empathy pan ma' nw'n ga'l hot flush, neu os 'dyn nhw ddim yn teimlo eu hunain. A wbath mawr nathon ni sôn amdano yn yr episod dwytha o'dd amdan fatha tracio cycle chdi. Ag un o'r pethe dwi 'di ga'l fatha lot o fudd allan ohoni ydi dallt pam dwi'n teimlo y ffordd ydw i. So fatha os dwi'n teimlo chydig mwy isel ar un diwrnod a dwi'n checio app fi, fydda i fatha, ma' 'c'os bo' fi am dod ar period fi mewn chydig o ddyddia'. A t'mo' i rei bobol neith nhw teimlo'n rili isel neu'n rili ofnadwy yn ystod y menopos. Ag ella 'dyn nhw ddim yn dall' bod hynna oherwydd y menopos. Ella ma' nw'n dechre poeni am pethe eryll. A dwi me'wl ar adeg pan ma'r menopos yn digwydd fel arfer, o'r 40 os 'di o ddim yn early onset, ydi ma' 'na gymaint o bethe'n digwydd o fewn bywyd merch ar yr oed yna i lot o bobol. Ma' n'w efo rhieni nhw i edrych ar 'u ôl. Ma' n'w efo teulu i edrych ar 'u ôl falle. Ma' n'w dal yn gweithio neu yn y broses o weithio i ymddeol neu hyd yn oed cario mlaen gweithio neu newid swyddi. Ma' 'na gymaint o bethe'n digwydd o fewn yr oed yna lle sa chi'n hawdd yn gallu meddwl, ma' achos dwi'n stressed, neu ma' achos ma' pethe eryll yn digwydd, neu ma' achos dwi'n mynd yn hyn. Dyma beth sydd bod efo iechyd merched generally o ran sut ma'n ca'l 'i sôn amdano neu ma' wedi ca'l 'i sôn amdano yn gyffredinol ydi, ma' merched jyst yn emosiynol, ma' n'w jyst yn anxious. A dyna pam fatha ma'r pethe 'ma'n digwydd. So ti 'di delio efo hwnna o ran sut wyt ti'n teimlo neu sut ti'n ca'l fatha trafodaethe efo pobol eryll? Yn sicir, t'wod, dwi mewn pwynt yn y mywyd lle wel nesh i ga'l plant diwedd yn ugeinie, so ma' y ddau ohonyn nhw rŵan wedi gorffen addysg a ma' nhw ar fin gadel y nyth ish. Ddim cweit wedi gadel y nyth, ond ti'n gwbod be' dwi'n meddwl. Ma' hwnna'n gyfnod rili od, emosiynol. T'mod, ti'n sylweddoli achos wt ti wedi, os wt ti'n fam, os wt ti ddigon lwcus i fod yn fam a 'di penderfynu isio bod yn fam, ti 'di rhoid y label yna. Ti 'di identifio fel
mam. Dim bod ti byth yn stopio bod yn fam, ond mae yna shift yn y fo. Ie, mae hwnna'n emosiynol. Wedyn, fel ti'n deud, mae yn rhieni i'n mynd yn hun, so ti'n ymwybodol bod hwnna o dy flaen di. Ti'n gwybod mae'r berthynas yna, y dynamic yna yn newid. Yn ganol hyn i gyd, wel, o'n profiad di, ti just ddim yn teimlo cweit yn ti dy hun yn ganol hwnna. A fel ti'n deud, ie, ti'n beio fo'r pob math o bethau. Ac wrth gwrs, mae'r digwyddiadau enfawr yma, newid bywyd, yn mynd i gael effaith arno ti. Ond arfer bod, falle, byswn ni wedi deud ni'n, gosh, swn i wedi delio bod hwn yn well, neu pam ydw i'n mynd yn hollol overwhelmed dros yr holl bethau sgennau, pethau really syml sgennau i wneud yn y nydd, a dwi'n methu rhoi trefn ar bethau. Pam mae hwnna'n digwydd iddo fi rwan? Mae hwnna wedyn rhoi knock neu clec i dy hun o'n hyder di, a mae o fatha catch-22, mae o just fatha, a hwn i gyd yn digwydd, rhyw gorwynt yn digwydd, a ti ddim yn gwybod pam. So mae Celyn nes ti ddeud, o bod chdi'n checio dy app, bod ti'n gallu gweld, yn misglwyf fi, a dwi'n teimlo fel un, achos it's my 12th day in my cycle neu beth bynnag. Ti'n dod i'r cyfnod yma fo perimenopos, mae dy periods di dros bob man, so does gen ti ddim fatha'r angor yna. Ti ddim actually'n gallu pinpointio'n iawn pam dwi'n teimlo fel hyn. Mae hwnna wedyn yn neud ti deimlo fel bod gen ti ddim rheolaeth dros unrhyw beth. Na'r ffordd orau swn i'n deud o ddisgrifio sut nes i ddechrau teimlo. Byswn i'n deud, dwi'n 49 rwan, byswn i'n deud falle pan o'n i tua 46, 47 nes i actually ddechrau gwneud rhywbeth amdano fo, so 2 blynedd yn ôl. A cyn hynny, os dwi'n onest, mi ro na lot o symptomau, ond unwaith eto, ti'n rhoi o lawr i falle troi selder neu gorbryder. Cyrraedd pwynt efo ffrindiau fi, yn enwedig ffrindiau fi yn y tŷ, lle na i ddeud fel, dwi'n really sorry, fatha, dwi ddim yn teimlo fy hun oherwydd dwi yn yr luteal phase. Na i ddeud, dwi'n PMS-io'n really drwg. Fatha, sorry, fatha, I'm not myself. A dwi'n meddwl mae'n bwysig bod pobl yn gallu deud hynna, oherwydd... Mae nhw'n ymateb i ti wedyn. Mor dda, fatha, a wedyn mae'n golygu bod pobl eraill yn deud yr un peth i fi. Mae'n agor y conversation. Ie, so mae gennau ffrind a wneud hi ddeud fatha, dwi'n deud, ti'n siŵr ti'n oce, fatha ti ddim yn i weld yn dy hun, a wneud hi ddeud, dwi'n really sorry, fatha dwi'n PMS o'n really ddrwg, dwi'n gorfeddwl bob dim, just, gad fi lonydd am bach a fyddai'n iawn, a dwi'n oce, a na i checio fyny arni hi allan mwy rheolaidd na fyswn i fel arfer. A mae'n really helpu perthnasoedd ti lot, dwi'n meddwl. Mae'n really lovely, bod clywed ti'n siarad fel yna rwan, dwi'n gwybod, even fatha grŵp o ffrindiau fi, dwi mo'n blwyddyn yn hun na ti. Na, 2 flynedd yn hun na ti. Ie, dwi'n meddwl. Ond sy'n ni heb gael trafodaethau mor naturiol. Fatha, mae'r sgwrs yna'n teimlo fatha beth ti wedi gael i brecwast. Mae'n swnio'n hollol naturiol o fewn y grŵp. A dwi'n gwybod hyd yn oed fatha grŵp o ffrindiau fi, mae hwnna yn dechrau dod rwan, ond dyn ni dal bach fel, ydyn ni gallu ydy pobl eisiau gwybod, ydy o'n weird, So mae'n neis bod ti gallu sôn am hwnna mor naturiol. A dwi'n meddwl dyna'r gobeth i ragedd sy'n mynd trwy perimenopos a'r menopos, bod o'n dod yn rhan naturiol o drafodaethau. Ni wedi bod yn mynd on am menopos am ages o'n a dwi heb actually rhoi rhyw fath o ddiffiniad iddo. A dwi'n meddwl dyna beth dwi wedi meddwl am hwn fel yna, ond mae yna gysylltiad rhwng y cyfnod ydych chi'n cychwyn misglwyf i'r menopos, achos really yr hormonau a'r oferiau, y mislif i ryw raddau sy'n cysylltu'r holl bethau. So mae'n cael ei ddiffinio, y menopos rwan yn cael ei ddiffinio fel diwedd y misglwyf, fel arfer yn cael ei diagnosio ar ôl i rywun fynd 12 mis heb gael ei mislif o gwbl. Ella bydd hyn yn digwydd yn naturiol, so pan mae'r oferiau yn cynhyrchu llai ac yn y diwedd dim estrogen a progesteron, neu pan mae'r oferiau'n cael ei difrodi trwy'r pethau fel chemotherapy. Dyn ni angen cofio bod menopos yn gallu digwydd yn gynnar i rai menywod os maen nhw'n cael cancer a triniaethau fel yna sydd yn mynd i fod yn really radical ar eu oferiau nhw. Neu pan maen nhw'n cael hysterectomy neu oophorectomy ac yn cael menopos di-inducio fel petai. Dom o reidrwydd just yn rhywbeth naturiol i bob merch.
Ac o ran symptomau, maen nhw yn wahanol i bawb. Mae'r symptomau'n hollol wahanol o ferch i ferch. Dwi'n meddwl pam nes i gychwyn clywed am y menopos, a big thing oedd pawb yn sôn amdano oedd yr hot flushes. Just ddim yr hot flushes ar ben eu hunain, sy'n cael night sweats, palpitations. Dyna beth maen nhw'n cysidro fatha vasomotor symptoms, so yr symptomau mwy corfforol mae merch yn profi. Ond hefyd mae yna gymaint mwy yn emosiynol. Mae'n gallu effeithio iechyd meddwl, mae'n gallu effeithio ar hwyliau merch, mae'n gallu effeithio ar gymaint o bethau gwahanol, so ti ddim o reidrwydd yn meddwl, y gorfeddwl, y gorbryder, teimlo fel ti methu delio efo pethau. Dyna un o'r pethau o'n i'n clywed mam yn deud, a dwi dal yn clywed hi'n deud, pan mae'n mynd yn frustrated amdano, beth sy'n bod arno fi. Mae'r cwestiwn yna yn really upsetio fi pan dwi'n clywed hi'n gweud o, achos does dim byd yn bod arni o gwbl. Ond dyna sut mae hi'n teimlo, achos bod mae hi'n rhaid mor gry, a dwi'n edrych fyny at mam loads. Ond dyma'r amser lle mae hi'n teimlo fel bod hi'n methu ymdopi efo pethau. A fel o ti'n sôn am gyna Emma, methu bod mewn rheolaeth o bethau. A dyma beth ni'n trio sôn am y podcast yma, diom yn rhywbeth sydd yn bod efo chi, mae'n rhywbeth sy'n hollol naturiol mewn corff menyw. Mae pobl weithio'n teimlo, mae'r menopos, mae'r mislif, yr holl bethau yma yn confined i'r ovaries a reproductive system merch. Ond o fewn yn corff ni, mae'r oferiau yn siarad efo'r ymenydd, maen nhw'n siarad efo'r galon, maen nhw'n siarad efo'r esgyrn, maen nhw'n siarad efo pob rhan o'n cyrff ni. Er enghraifft, fatha, nes i wylio TED Talk am hwn, cwpl o wythnosau nôl rwan. Mae'r estrogen sydd yn cael ei gynhyrchu yn yr oferiau yn siarad efo'r niwronau dyn ni efo yn yn ymenydd ni. A'r estrogen yna sy'n rhoi egni i'r ymenydd. So pan mae'r estrogen yna yn lleihau yn ystod y perimenopos a'r menopos, mae'r ymenydd quite literally yn rhedeg allan o egni. Di'r niwronau ddim yn tanio fel fysa nhw fel arfer, a dyna pam mae merched yn cael y teimlad yna, pam dwi'n teimlo mor slow, pam dwi'n teimlo fel I'm not firing on all cylinders. Well, mae actually, chos mae'r niwronau literally ddim yn gallu dim mwy, achos dyn nhw'n efo'r egni yna. Ond di cognitive function ni ddim yn lleihau. Wbath i gofio hefyd ydy, mae estrogen yn reit, mae'n amddiffynol i lot fawr o bethau. So dyna pam mae merched on average yn profi pethau cardiofasgiwaidd yn hwyrach na dynion oherwydd mae'r estrogen ma yn amddiffynol. So unwaith mae'r estrogen na'n cael ei golli neu'n lleihau, mae pethau fel esgyrn a'r galon o dan mwy o straen mewn ffordd. Dyna ydy ein gwersgwyddoniaeth ni am y menopos. Mae'n gymaint o adnoddau gwych allan yna a nhw'n i ofyn Emma beth ti wedi defnyddio, ond dwi'n gwybod pobl fel Louise Newson a y gwaith mae hi wedi wneud yn wych. Mae stwff ar yr NHS hefyd yn fab o ran rhoi'r wybodaeth yna. So ewch allan i sbio am fwy o wybodaeth, cos mae hwnna'n yn podcast really fyr o ran gymaint o wybodaeth ydych chi angen gwybod. A just unwaith eto, cofiwch i fynd at eich meddyg teulu chi os ydych chi'n poeni am unrhyw beth, neu ydych chi'n dechrau teimlo fel yma, neu allach chi wedi clywed rhywbeth, mae hwn yn swnio bach fel beth dwi'n mynd drwyddo rwan. Iawn. So mae'r gwersgwyddoniaeth wedi gorffen. Dwi'n meddwl swn i'n gallu mynd mewn i ddysgu. Gei di wneud y menopos yna i wneud mislif? O'n i'n sôn am symptomau a sut maen nhw wahanol i bawb a sut wyt ti yma heb gael hot flushes, sef apparently the cardinal sign o'r menopos i lot o bobl. Pa symptomau wyt ti wedi profi yn ystod y perimenopos di ar hyn o bryd? Rwan bod fi'n gwybod mwy am faint o symptomau sy'n na, dwi'n sylweddoli bod fi wedi bod yn dioddau o lot ohonyn nhw. T'mod, mae'r rhestr yn hirfaith, a be dwi'n meddwl, beth yn ddifyr, Elin, pan nes ti ddechrau rhoi dy wers gwyddoniaeth, ac yn egluro sut mae'r hormones yma yn siarad gyda'r ymenydd, mae'n siarad gyda'r llygyd, mae'n siarad gyda'r galon, mae'n siarad gyda'r esgyrn. Mae o'n cael effaith ar basically pob cell yn cyrff ni. Ac felly,
os dwi'n deitha chi bod symptomau fel llygid sych, heb poenus, cael hwnna lot, mae hwnna'n symptom yn debyg, palpitations, dwi'n cadw'n heini, wel, dwi ddim yn cadw'n heini cyn gymaint ag o'n i oherwydd diffyg egni, rai o gwsg, mae'n effeithio dy gwsg. So, really, byswn i'n gallu mynd on ag on ag on ag on. A sylweddoli bod o yn effeithio ar bopeth. A un o'r pethau nes i ffeindio'n really ddiddorol wrth iddo fi, megis dechrau ydw i ar trio dysgu mwy am be dwi'n mynd trwyddo fo ar hyn o bryd, ond sylweddoli bod o'n effeithio dy gof, achos dwi newydd anghofio be oedd y pwynt o'n i'n mynd i ddeutha ti, ond mae cof fi'n terrible rwan, a mae'n really scary. Mae'n gwneud ti feddwl, hyn iddo fi wybod bod o'n gallu effeithio ar dy ymenydd di fel yna. O'n i wirioneddol yn meddwl, o ma ni, o ddifri rwan, falle bod dementia, neu falle bod rhywbeth ddim cweith, falle bod yna rhywbeth really difrifol. Y pwynt o'n i'n mynd i wneud oedd, be dwi wedi dysgu ydy, so dwi'n siarad efo'r ambell i bach, a maen nhw'n mynd, wel, dwi ddim angen cymryd HRT neu unrhyw beth fel yna, achos dwi ddim really cael hot flushes, so dwi ddim really cael effaith arno fi. Ond o be dwi wedi deall, mae cymryd, neu mae gofalu am lefel eich hormones chi, yn gofalu am eich calon chi, yn gofalu am eich ymenydd chi, osteoporosis. So, hyd yn oed os da chi ddim yn ymwybodol bod chi'n cael symptomau, a bod chi'n gallu ymdopi hefo'r symptomau, mae eisiau meddwl am beth sy'n digwydd tu fewn eich corff, a bron iawn fel prwffio'ch corff ar gyfer y dyfodol. Dyna da chi'n trio, dyna dwi wedi penderfynu bod fi'n trio gwneud rwan. Mae yna risgs hefo popeth, mae yna risgs siŵr o fod hefo mynd ar y pil, ond di pobl ddim yn siarad amdano bo. Mae yna elfen o risg cymryd paracetamol neu aspirin. Mae yna risg o popeth wrth gwrs, ond I guess yr mwyaf mae'n gyfrifoldeb arno ni a ddysgu'n gilydd, y ddysgu'n hunan, a wedyn allwch chi bwyso a mesur be ydi'r risg yna. Heina oedd yr symptomau mwyaf corfforol, ond y peth nath really daro fi oedd yr effaith meddyliol a emosiynol oedd yn digwydd iddo fi. So, swn i'n deud bod o'n 2 flynedd yn ôl, nathon ni gael gwybod bod ni'n mynd i fod yn cael comisiwn i wneud priodas 5,000 byw, rhaglen byw. A ni'n mor excited, a mae gwneud rhywbeth byw, mae just the ultimate. Mae just cael y cyfle i wneud hwnna mor gyffrous, a mae o'n her a hynna i gyd. Ond dwi'n cofio meddwl, os nad ydw i'n gwneud rhywbeth i wella y ffordd dwi'n teimlo, dwi ddim yn mynd i fedru gwneud y rhaglen yma. O'n i just yn gwybod oedd yn hunan hyderu shot to pieces, bod fi dal yn gweithio, oedden ni ganol, dwi'n meddwl falle oedden ni yn gwneud cyfres priodas ar y pryd. Ond just fel oedd ti'n sôn o'r blaen am come on Ems, sharpen up, oedd brawddegau fi mynd chydig bach yn jumbled, o'n i methu meddwl am y gair, a bob tro hwnna'n digwydd, sydd ddim yn dda ar y radio gyda llaw. Ond o'n i jyst yn gofwi, hang on, dim ond yn llais sy'n gynnau ar geiriau, a dyn nhw ddim yn dod allan yn iawn, so mae rhaid i sortio hwnna allan. Ond gyda hynny, mae o just yn rhoi ffasiwn glec i dy hunan hyder di. O'n i yn y pwynt yna, mis Ebrill oedd o dwi'n meddwl, a meddwl, os nad dwi'n cael yn hunan hyder yn ôl, byddai'n gorfod troi rownd a deud na i rhywbeth dwi really eisiau gwneud. Ac yn y cyfnod yna, dyna pryd nes i ddechrau sylwi ar pethau ar y cyfryngau cymdeithasol. Dyna pryd nes i ddechrau clywed y geiriau perimenoposal. A jyst y mwyaf nes i fedrwch i fewn i hwn, o'n i'n meddwl, oh my god, dwi'n meddwl na dyna ydi o. So o leia wedyn, o'n i'n gwybod, ma' yna rhywbeth allai wneud am hwn, a'r peth cyntaf nes i wedyn oedd gwneud appointment i weld doctor. Gwybod nes i sôn amdan yr effaith nath o gael ar waith, ond nath o gael unrhyw effaith o ran perthnasa a falle yn dy fywyd? Gyda hynny, mae unrhyw beth sydd yn dechrau effeithio ar dy feddwl di, dy hunan hyder di, y ffordd o ti'n cyfarthrebu, dwi'n meddwl yn naturiol, mae hwnna yn mynd i gael effaith ar perthnasau sydd gyda ti. O'n i'n ymwybodol, o'n i yn colli mynedd lot mwy na faswn i'n arferol yn y tŷ, ambell waith
oedd y plant yn mynd, oh my god, mam, take a chill pill, t'mod, fatha, oedd yn neud i hyd oedd fwy blin. Ac o'n i'n ymwybodol bod fi'n neud o ar y peth lleia. Oedd o dim ond unwaith eto clywed mwy am hwnna. Mae rai fi ddweud, ar y cyfryngau cymdeithasol nes i ddod i ddeall am hwn, oherwydd bod pobl yn benodol, nes i gyfeirio Elin at Dr Louise Newson, y person cyntaf iddo fi weld, a wedyn yn sgil hynny, Davina McCall. A dyma hi'n dechrau siarad amdano fo. A o'n i jyst yn gallu uniaethu bod gymaint ohono fo. Fi jyst yn meddwl, dwi ddim yn marw. Jyst yn dechrau, ti'n cael ffasiwn panic. Ti jyst yn meddwl bod yna rhywbeth really ddifrifol yn digwydd iddo ti. Ond wedyn, pan ti'n clywed mwy a ti'n meddwl, mae gennau opsiynau, mae hwn yn allai neud rhywbeth. Yna bobl eraill yn mynd trwy hwn. Os ti ddim yn cysgu'n iawn, ti'n mynd i fod yn fwy blin. Ti ddim yn gallu, ti ddim eisiau ymarfer corff. Os ti ddim yn ymarfer corff, ti'n dechrau rhoi mwy o bwys ymlaen. Dyna oedd o. So dwi'n meddwl na hwnna, dyna sut nath o neud i deimlo. Bod fi jyst yn hedlo trwy'r emosiynau yma a ddim rili'n gwybod lle i ddechrau, be i wella gynta. A dwi'n meddwl dyna lle mae addysg yn dod fewn, really, oherwydd yn amlwg di addysgu pobl amdano menopos ddim am newid y profiad mae pobl am gael. Na. O ran fatha, just dall be sy'n mynd ymlaen. Fatha nes ti sôn amdano mam chdi'n dweud beth sy'n bod efo fi. Ella os mae'n gwybod bod bob un o ffrindiau hi yn teimlo yr un yn yr un ffordd, neu di ddim gael beth sy'n bod efo fi a'r fatha frustration mae pobl yn gael. A mae hynna mewn ffordd yn gallu gael effaith mawr ar brofiad chdi. Dwi jyst eisiau gwneud o'n glir hefyd. By no means ydw i wedi ffeindio yr ateb. Ddoe, greis i drwy'r pnawn, siwr o fod, off and on, tra'n llnau'r tŷ. Ti'n bod, o'n i just kind of waves o emotions ma. Dwi wedi cael palpitations awful bore yma, mae'n heg i'n really so. O'n i'n ffilmio sos diwetha, ges i good days, ges i bad days, ges i cyfnodau da'r gamera, wedyn o'n i'n teimlo'n hollol insecure a self-conscious am bob math o bethau. So dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i roed mewn realistic terms hefyd. Ti dal yn cael dy bad days, ond mae pawb yn cael bad days. Bynnag maen nhw'n mynd trwy a dim ots be di oedran chi a deud y gwir. Di'r gymuned wyddonol a meddygol heb ffigur fo allan chwaith. No. Mae'n dal gymaint o bethau ac o waith sydd angen cael ei wneud i ddod o hyd i'r ateb, a allan o'n i ddim dod o hyd i'r ateb am flynyddoedd, achos mae'n rhywbeth mor bersonol, mae'n rhywbeth sy'n hollol wahanol i bob unigolyn. Be dwi efo diddordeb yn efo ydy personalised medicine, lle fydd rhaid ni really cymryd bob unigolyn yn wahanol, testio'r lefelau hormonau, sut maen nhw'n ymateb, specific dosages o HRT os mae dyna'r dyfodol i bob person. Mae'n rhywbeth sy'n exciting yn enwedig i fi fel myfyriwr meddygol, achos mae'n rhywbeth sy'n reit ar ddechrau y siwrne mewn ffordd, a mae'n lyflu cael gymaint o bobl i siarad amdano, achos y mwy o bobl fydd yn siarad amdano, y mwy dyn ni'n dysgu fel ymchwilwyr, clinigwyr, am beth sy'n mynd i weithio, be mae pobl angen. Hwna'n really bwysig be nes ti ddeud am bod o'n rhywbeth personol i bawb. Ond hefyd, y pwynt dwi eisiau gwneud ydy, be dylsach chi ddim gwneud ydy fel o bosib, cos dwi wedi cael hwn fatha cenhedlaeth lot hŷn na ni, merched yn dweud, just get on with it. Fyddwch chi'n ffain, cos mae yna lot o agwedd fel yna. Ond y pwynt ydy, mae yna stwff wyt ti'n gallu gwneud, mae yna bobl sydd yn gallu helpu. A'r peth diwetha fyswn ni isio, bod fi newydd gyfadda bod fi dal yn cael symptomau, dwi gymaint gwell na go'n i 2 flynedd yn ôl, achos bod fi wedi gwneud rhywbeth amdano fo. Dwi ddim yn deud na HRT ydi o i bawb, ond derbyn beth sy'n digwydd iddo chi, a wedyn addysgu chi a gwybod bod ddim rhaid iddo chi deimlo mor awful ac o bosib ydych chi yr eiliad yma. Wel, mae hwnna'n actually dod â ni mlaen yn eitha neis i HRT, achos mae HRT yn rhywbeth sydd wedi bod yn very controversial dros y blynyddoedd diwetha. A dwi'n meddwl mae'n rhywbeth dwi dal yn dysgu amdano. Dwi'n really pen agored i rando ar farn gwahanol bobl amdano, cadw fyny efo'r ymchwil diweddara, achos 10 mlynedd yn ôl, yr opsiynau nôl pryd hynny oedd HRT
antidepressants or get on with it. A dwi'n meddwl y 3 opsiwn yna ar y pryd, dwi'n gwybod lot o ragedd o'n i'n siarad efo nhw, o'n nhw ddim eisiau cymryd antidepressants, achos falle o'n nhw ddim really yn cael yr symptomau emosiynol na, o'n nhw'n delio mwy efo'r hot flushes. Mae lot o stigma hefyd, fatha... Oes. O gymryd antidepressants, fatha, swn i dweud yr un gymaint o stigma, if not Worse than na HRT. cymryd HRT. O ran dy brofiad di, cos yn amlwg ti'n newydd dweud bod ti ar HRT, nes di gael yr internal battle na efo dy hun o ran y risks a'r benefits? O ti'n poeni am cymryd HRT neu o ti fel, we really angen gwneud rhywbeth, let's just try it? Dwi'n cofio fatha, pan o'n i'n iau, dwi'n meddwl falle o'n i wedi bod yn ymwybodol o HRT a, ti ddim yn cymryd HRT, mae hwnna just yn really, really beryg. So, dwi'n meddwl pan ddath hwnna i fewn i'r sgwrs dros y cwpl o flynyddoedd diwetha yma, a ni'n meddwl, oh my gosh, mae pobl yn actually annog chi i gymryd HRT, ond o'n i'n meddwl bod chdi ddim i bod i. Mae rai fi dweud, dwi wedi gwrando allai wir argymell Dr Louise Newson. Dwi'n meddwl bod hi just yn ffantastig. A un o'r rhesymau hefyd, nes i wrando arna hi oedd, dwi'n gwybod os di hwn yn beth da neu beth drwg, ond oherwydd oedd hi'n gwneud, oedd hi'n gwneud rhaglenni fath o Lorraine. So, o'n i'n gallu uniaethu hefo hi, oedd hi yna, oedd hi'n weladwy, oedd hi'n siarad ar goed, oedd hi'n mor normal, ond eto, o'n i'n meddwl, God, sy'n ni'n licio sa ein doctor arno fi. Ti'n gwybod, oedd hi mor angerddol amdano fo. A wedyn, mae rhaid i fi gyfadde, pan oedd Davina McCall ddechrau siarad mor agored amdano fo, siarad am y ffaith bod hi ar HRT a ballu, nes i ddechrau meddwl, wel, bysa hi ddim yn deud celwydd. Alla bod pobl yn mynd i finiad i fi a deud, for God's sake, ti'n gwrando ar Davina McCall mwy na gwyt ti ar dy doctor. Ond yn y cyfnod yna, o'n i'n methu gweld doctor. Doctor, ie. Achos wrth gwrs, cwpl o blynyddoedd yn ôl, oedden ni'n ganol, neu oedden ni just dod allan o'r pandemig. So oedd o'n really anodd. So, oedd ti yn dieddol o ddibynnu ar yr cyfryngau cymdeithasol, sydd hefyd mae rai fi ddeud yn beth peryg i wneud, so byddwch yn ofalus ar bwyd a'ch chi'n gwrando a bwyd a'ch chi'n ddilyn a falle. Ond mae rai fi gyfadde na dyna'r agwedd nes i gymryd oedd, ac o'n i wedi dod i'r pwynt, fel o'n i'n deud, lle o rai fi wneud rhywbeth, ac o'n i eisiau rhywbeth oedd yn mynd i gael effaith sydyn, yr gobaith, ti'n bod, achos o'n i ddim mewn cyfle i roed 12 mis i ymarfer corff a newid yn diet a trio pob math o supplements a falle. Dyna nes i benderfynu gwneud, dyna pa nes i benderfynu wneud o. Ond fel o ti'n gweud, fatha o ran yr quick fix na o'r HRT, mae hwnna wedyn yn neud ti deimlo'n well i allu gwneud y pethau yna fel yr ymarfer corff a newid y diet, achos mae'n rhoi'r egni na i ti allu helpu hwnna wedyn. Ydi, yn sicr, t'mod, o ran yn siwrne i ar HRT, byswn i actually'n deud bod fi ar ryw groesffordd rwan. Mae siarad efo chi heddiw wedi atgoffa fi. Dwi angen mynd i weld y doctor. Achos dwi mewn cyfnod lle mae egni fi wedi mynd lawr eto, mae'r gorbryder wedi dechrau eto, a'r mwyaf dwi'n darllen ydi mae hwnna yn gallu digwydd. Angen cael o di tweakio, t'mod, mae un peth dwi bod yn darllen amdano fo di testosteron hefyd. Mae pawb yn meddwl, oh my god, ti'n dechrau cymryd hwnna, ti'n mynd i dyfu barf, iari, ond mwy o ti darllen, ti fatha, na, mae merched hefo testosteron yn naturiol, ac unwaith mae hwnna'n mynd lawr, mae hwnna'n effeithio egni, ond beth sy'n gwylltio ti ydi, ti ddim rili'n gallu cael o ar yr NHS. Gyndyn o roed o i ferched. Ddim actually gweld doctor wyneb yn wyneb i drafod HRT. Nes i siarad hefo un ar y ffôn, nath hi ofyn i fi wneud blood test, basically i rule out unrhyw beth arall fysa'n gallu bod yn rhoi, sydd yn gwneud hollol synwyr. Wedyn, nath hi sôn am antidepressants, oedd hi'n gyndyn iawn i fynd ymlaen am y sgwrs HRT. Yr unig reswm nes i frwydro am hwnna oedd oherwydd be oedd Dr Louise Newson a mae website hi yn wych, The Menopos Doctor, oedd hi'n deud, you are going to have to fight.
achos y doctoriaid, ddim pob un yn amlwg, dwi ddim yn pwyntio bys yn fan hyn, ond be nath Louise Newson ddeutha fi oedd yn debygol o ddigwydd, nath o ddigwydd iddo fi. Oedd just ddim eisiau roed iddo fi. Ond nes i ofyn i weld doctor arall, a nath hi rhoi fi ar yr estrogen gel, a wedyn y progesterone tablets. So dwi wedi bod yn cymryd heina rwan am 2 blynedd, ond basically dwi wedi bod, dwi'n siŵr bod fi'n mynd i gael row gan rhywun yn fan hyn, cos nath y doctor ddechrau fi off ar 2 pump o'r gel, a dwi wedi mynd efo fyny at 4, achos oedd y 2 erbyn diwedd just ddim yn ddigon. Dwi ddigon ffodus achos mae gennau berthynas sydd yn doctor, so o'n i'n gallu double-checkio hefo hi. So dwi ddim yn annog unrhyw un i ddechrau self-medicatio o gwbl. Ond be mae yn neud ydi highlightio bod yn anffodus weithiau, da ni ferched ddim yn gwybod lle i droi, a lle i gael yr atebion yma, a lle i gael fatha cyngor. A dwi hyd yn oed rwan yn teimlo, dwi'm yn gwybod os dwi'n gwneud o'n iawn. Fel ti'n dweud, falle bo fi really angen lot o estrogen, falle bo fi angen touch o testosteron. Ddim yn gwybod sut i gael y lefel cywir i fi. Dwi angen mynd at y doctor rwan i gael y drafodaeth yna, i gael y sgwrs yma, achos allai ddeud, achos ti jyst yn teimlo fo. Ond heb amheuaeth, ar ôl i fi ddechrau cymryd yr HRT, nes i deimlo gymaint gwell. A'r prawf o hynny ydi, nes i wneud y rhaglen fyw, nes i fwynhau gwneud y rhaglen fyw, a dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud job o reit ohono fo. Ti'n gwybod? A dwi honestly ddim yn meddwl bod swn i wedi gallu wneud hwnna. O'n i bai bod fi wedi cymryd yr HRT. Ti eisiau ni egluro jyst yn gyflym be ydi HRT, jyst rhag ofyn? So, basically, mae'n loads o wahanol mathau o HRT, so be bynnag sy'n gweithio i chi, really, a fydd pob doctor sy'n treialu pethau gwahanol. So, fel mae wedi sôn, mae'n progesterone tablets, mae'n estrogen gels, mae'n patches, mae'n loads o bethau gwahanol, a mae'r dosages gyd yn wahanol. Ond y pwynt o HRT ydi, fel dyn ti deud, mae'r hormonau yn lleihau yn naturiol. Mae'r estrogen a progesteron yn lleihau yn ystod y perimenopos a'r menopos ac yn y diwedd fydd o jyst yn stopio. A mae hwnna'n actually rhywbeth really diddorol hefyd o ran dynion a merched. Mae testosteron dynion yn lleihau. Very gradually, lovely, symptomless. Mae nhw'n mwynhau, mae'n teimlo'n naturiol. Whereas os ti'n edrych ar graphs menywod, mae'n dip massive a fluctuations a mae'n mynd yn crazy. A dyna lle mae'r symptomau gyd yn dod mewn. So pwynt yr HRT ydi i hormone replacement therapy. So y pwynt ydi i drio rhoi plateau ar yr hormone fluctuations na. So rhoi estrogen a progesterone i ferched. Yn debyg i fatha'r contraceptive pill. So lle dyn ni'n cael y combined oral contraceptive yna. So just i gadw'r hormonau ar y lefel lle dylen nhw fod, really. A peidio fatha gadael nhw dipio rhoi'r fatha'r protection na i chi. Ond fel oedd Emma'n dweud, bydd yr requirements yn wahanol i bawb. Bydd yr pump, felly bydd 2 pumps yn ffain i rai merched, ella bydd 4 angen. Ond dyna beth o'n i'n deud gyda fatha'r personalisation ohono fo. Fydd y timeline ma ddim yr un fath i bawb. Fydd rhai menywod, fydd yr estrogen fatha'n fine am ages, ac ella bydd nhw efo dose tiny o estrogen, lle mae rhai yn dipio massively. Ond hefyd, ni gofod cofio, mae rhai menywod yn cael fatha'r coil di rhoi mewn, yr marine coil, hwnna'n opsiwn pwysig i lot o ferched, achos ydych chi dal angen y progesterone yna i gadw y Trin lining yn saff. Dyma beth sy'n bwysig am drafod efo y meddyg, ydy chi angen y right math o HRT ar eich cyfer chi. Mae hefyd yn dibynnu lle ydych chi yn y perimenopos, ydych chi dal yn cael periods, ydych chi di gorffen periods chi. So mae trafodaethau yma gyd angen cael ei cael. Mae'n scope i fatha personalised medicine yn bob dim, really. Dwi'n meddwl, yn bob un agwedd o feddygaeth mae pobl yn dechrau sylweddoli pwysigrwydd fel treitio meddyginiaethau i unigolion. A dwi'n meddwl mae iechyd menywod ella yn fod yn un o'r kind of gobeithio yn fod yn un o'r cynta i ella profi hynna, fel
fatha efo'r contraceptive pill, weithio mae pobl yn trial gymaint o rhai gwahanol a gymaint o brands gwahanol a fel lefelau o estrogen a progesteron gwahanol cyn iddo fo weithio, ac yn yr un ffordd dyna dylsa pobl sy'n mynd trwy'r menopos yn gallu neud hefyd. A dyna be ni'n deud yr episode diwetha, dyna beth sy'n eitha neis ma. Dwi'n meddwl ni'n cwyno am iechyd merched a pa mor gymleth ydi o. Ond actually, beth sy'n gallu bod yn neis amdano, achos ni'n cael y cycles ma, achos mae hormonau'n gweithio ar gwahanol axes a maen nhw'n mynd fyny a lawr. Dyn ni fel meddygon a'r ffordd mae'r pethau gallu symud ymlaen rwan yn gallu manipulatio hwnna a defnyddio yr patrymau sy'n digwydd i fedru rhoi meddyginiaethau sy'n sort of yn gweithio fel y corff. A dyna beth sy'n amazing, really. A dyna beth dwi'n dweud, fatha mwyaf dyn ni'n monitro merched, a mwyaf dyn ni'n gweld y trends a'r patrymau, beth sy'n digwydd, yr hawsa ydi o wedyn i ddatblygu meddyginiaethau sy'n gallu targedu y gwahanol stages ma. So just i orffen, os oes ti gofod rhoi cyngor i unrhyw un, os yn nhw'n poeni am y menopos, os yn nhw wedi cychwyn ar 'u siwrne perimenopos neu yn y menopos, be 'di'r un darn o gyngor sy ti'n rhoi i ferched ar y pwnc yma? Oh gosh. Dwi jyst ddim yn... Ma'n upsetio fi meddwl bod 'na potentially merched allan yna o bosib yn gwrando ar hwn ac yn teimlo'n hollol rubbish. Yeah. Ma' hwnna'n rili cael ato fi. A y tro cynta iddo fi siarad am y pwnc yma o'dd ar podcast Non. Ffrind i Non, nath hi neud podcast ac nath hi ofyn i fi a Rachel ddod draw fel gwesteion i drafod oedran a mynd yn hŷn, a ni'n meddwl... Ond yn hwnna, nes i ddeud bo' fi ar HRT, a dyna'r tro cynta iddo fi sort of trafod y menopos neu perimenopos a HRT. Nath 'na gymaint o ferched gysylltu i ddeud, ar ôl gwrando ar y 2 ohonoch chi'n trafod o, dwi'n mynd i fynd i weld y doctor, neu dwi'n mynd i edrych ar y gwefan yna, neu dwi'n mynd i ddarllen yr llyfr yna a ddysgu mwy amdano fo. So, dyna fyswn i'n deud, fel 'dach chi'n deud, paid ymddiheuro, wel, it's a cliché, ond paid â bod ofyn, chi'n gorfod siarad, dwi'n garantio chi fyddwch chi'n teimlo'n well, siarad efo unrhyw un, doctor neu ffrind neu unrhyw un. 'Dach chi'n mynd i deimlo'n well amdano fo. A ma' 'na stwff allwch chi neud. Ma'n tough, ond eto, ma'n eitha empowering hefyd, achos unwaith ti'n teimlo'n well, ti fatha, hang on, ma'r plant 'di mynd, oh hello, okay, so ma'n fi'n un. Unwaith chi'n ca'l yr egni 'na nôl, a ma'n bosib ca'l yr egni 'na nôl, ma' gennych chi... Ni mond yn 50. I'm only halfway through. Exactly. Edrych ar be dwi 'di cyflawni mewn 50 mlynedd, wel, be allai gyflawni am yr hanner can mlynedd nesa? Llwyth o bethe os dwi'n rhoi fi gynta a edrych ar ôl yn hun. A ffordd i orffen y podcast A ffordd. Diolch, Emma. Dyna ni 'di dod at ddiwedd yr ail bennod o Paid Ymddiheuro. Ma' hwn yn mynd yn rili gyflym. Dwi 'di dysgu gymaint amdan Do? menopos. Fatha dwi ddim yn gwbod llawer amdan y menopos rili. Dwi Ie. ond rili 'di ga'l addysg hyd yn hyn ar fatha mislif a ballu. Ie. Ac yn amlwg ma' hwn yn topic ti mor angerddol amdan Elin, a fatha chdi 'di mynd a ti 'di neud prosiect ychwanegol ar menopos a bob Do. dim, ond dwi t'mo' ddim efo'r addysg Ie. yna eto, so dwi 'di dysgu lot. Good. Dwi'n falch. Ond jyst i ddod at ddiwedd ein podcast ni, Emma, 'dyn ni wedi neud yn gêm bach this or that. Rŵan bod ti 'di cychwyn ar y broses, HRT neu dim HRT? HRT. Polisi menopos yn y gweithle neu jyst defnyddio polisi salwch? Polisi menopos yn y gweithio. Ma' hwn yn un anodd. Menopos neu'r mislif, beth sy'n weitha? Ma' hwnna'n really tricky. Ma'n really tough, 'cos ma'r ddau mor wahanol, wel, 'dyn ni mond... Okay, if fi'n gorfod roid atebion byr. T'mod, nesh i ga'l... dwi dal yn ca'l periods, so ma' periods fi'n okay, really. O'n i ddim yn diodde lot o'n nhw, ond ma' nhw just yn pain. Poen. Yeah. So, un o'r pethe really da a dwi'n edrych ymlaen ato fo ydi ddim cael periods. Ma' hwnna'n rhywbeth really, really positive am y menopos, actually. So, dwi'n mynd i ddewis y menopos. Ella dylswn ni 'di roid menopos neu mislif neu menopos
a ti dal yn profi yn mislif. Cos dwi'n meddwl dyna probably ydy'r perimenopos. gweitha. Yeah. Perimenopos. Yeah. Weithiau, a dwi'n yn gwybod os pobl eraill teimlo hwn, yn y perimenopos, pan ti'n cael misglwyf yn yr adeg yna, dwi'n kind of weithiau meddwl, phew, dwi dal yn cael nhw. A ni byth yn meddwl bys ni'n teimlo mor emosiynol am periods fi. Ond dwi ddim isio mwy o blant. Ond mae o fatha pan mae hwnna'n digwydd, it's like the cut-off point. Fi'n kind of gwybod, dwi definitely ddim yn mynd i rwan. Mae fatha bod y dewis yna di cael ei gymryd. Cael ei gymryd oddi wrth, ie. Ond, hey ho, menopos dros misglwyf. There we are. Fel rhywun sydd yn eistedd yma yn gwrando ar y ddwy ohonych chi yn siarad mor angerddol am beth ydych chi'n neud ac isio dysgu ac isio gweld newid, wel, dwi'n gallu mae popeth yn mynd i fod yn okay. Achos mae loads o waith i wneud a mae dal angen brwydro a dio ddim yn mynd i ddigwydd dros nos, ond di pethau ddim yn mynd i fod mor wael ag oedden nhw ddoe. A mae cael podlediad fel hyn a trafodaethau fel hyn a pobl fatha chi wel, da chi just yn brilliant ag yes. Da ni di bod yn sôn am greu podcast am dipyn o amser. So diolch. A mae beth ydych chi'n neud yn really bwysig a da chi'n really da yn neud o. So, mae di bod yn absolute pleasure. Mae di bod yn really ddiddorol. Dwi wedi dysgu stwff o wrando arnoch chi a beth dwi'n mynd i wneud bore fory ydy gwneud appointment efo'r doctor. Da iawn. Sy'n gwrando, ewch i wneud yr un fath os oes unrhyw beth teimlo. So ewch i weld y doctor, absolutely. Ond diolch o gael yn Emma. Diolch gymaint. Diolch Celyn. Diolch Cawn. Bye. Sra.